Дела воцчуьнга ма кхайкха, Дела воцчуьнга ма деха, Дела воцчунна тӀе ма товжа, керстанан балха ма гӀо, бохуш волчу стагана дуьхьал и болх бара, и хӀун ду, со тӀаьхьакхуьуш вац цу хӀуманна. Таханлерчу дийнахь я волавелла а воцуш волу, со мила ву хууш волу мел хан ю? Сайн жималлехь дуьйна хьавогӀуш волу со, сан хӀинца и ала деза. Ткъа ахь суна эцца яздина долу хӀума дарий, иза цхьа а мах болуш дац суна. Гучудер девр ду вай эхарт дийнахь. Йовма тубла сараир, боху Дала. И эхарт де ду, къайлаха мел дерг гучудер долуш ду. Хуур дара-кх шу хӀоран зӀен чу хьаьжча, шу цу зӀенаш чохь хӀун ду? Цхьа такфир карийна Ӏийр дацара хьуна далахь а. Аса-м айса деш долу такфир цӀаьллиг цӀа лачкъийна дац? ЦӀаьллиг цӀа. АллахӀ Делора дац, сан даржашка чу хьажа, эца урхаллаш чу хьажа, гуш ду кхунна шадерриге. Амма шуна ладогӀа ца лаьа, шуна охьа а хуьйшуша, чайнаш муьйлуш гӀаррнех къамел дан лаьа. Цхьа оза буьйса яьккхина а воцуш Делан шен дуьхьа, Делан некъа тӀехь. Цхьа оза шелвелла а воцуш, цхьа оза шен ши ког шелбелла я ченал буьзна а боцуш, цхьа оза герз тухучехь хилла а воцуш, цхьа оза дог тохаделла а воцуш, цхьа оза де кхеравелла Делан некъа тӀехь дог тохаделла а воцуш, охьа а хиъна, аттам ду и къамелаш дан. Хьенех иштта ву, минех вуьшта ву, цо хӀара бах, цо и бах бохуш. Барт безаш хиллехьара, Делан дуьхьа барт безаш хиллехьара, цхьаъ хила лууш хиллехьара, питана дезаш ца хиллехьара, и хӀумаш ах-ух хеда а еш, ладоьгӀуш чу кхуьссур яцара. Иза фитан дагӀа яьлча, дин фитан ду иза, эхарт дийнахь жоп лур долуш ду. Аллаху яфсилу байнана йовмал къияма. АллахӀ Дала эхарт дийнахь хоттур ду, къастор ду. Делахь, шорта мостагӀой барх бийца, шорта фитнаш дарх дийца. Мел дукха дара уьш. Шорта мостагӀой, шорта зуламхой, мушрикаш, кафирш, муртадш, мунафикъаш, мурджииташ, мел дукха бара уьш бийча, са корта са варах. АллахӀ цхьаъ ве бохуш волу стаг юханехьа дин мостагӀа волуш санна, муха дийр ду и кеп, и куц? ИншааллахӀу таӀала, и жоп доцуш дуьсур дац, аса иза АллахӀе дӀаделла ду. АллахӀ Дала дина долу зулама жоп доцуш дуьтур долуш дац. Эцу шорта муртад, мушрикаш, кафирш барх со ца вийцарх. Со вийцахь, со цул цхьа тӀаьххьаллийниг ма вара. ХӀунда вуьйцуш ву со? Соьгара хӀун даьлла? Цу Делан некъа тӀехь сайн жималлица, сайн ша долу хӀума дӀа а делла, дӀа а воьдуш. ХӀинца со и ца аьлча, са волу вохка а ца луш, хьан виъна волу со? Со хӀунда вуьйцуш вара? Со хӀунда вуьйцуш вара? ХӀун дина ас? Делан дин дӀадийцар бен, АллахӀ цхьаъ вар дӀадийцар бен, тавхьид дӀадийцар бен. Со хӀунда вуьйцуш вара? Соьх хӀунда веш ву воцу мостагӀа? ТӀаккха и мегаш ду дуй? Валлаху аӀлам. Цундела хьуна сан и жоп ду-кх, ахь делла долу цхьа инзаре гӀарра аьлла, охьаяздина долу цхьа 30 хаттар дарий хьан? Ас и шадерриге хьан чу лоцуш. Шу шаьш дуккха а ду боху ахь. Шу дуккха а долчунна, шу дуккха а хаттаршна ас и жоп делла-кх шуна. ЛадогӀийша шайна ма тов юха-юха хьийза еш.